haka jingyai budin jonguba reaching son siangshai nakabenta ka RTI kabaula deb banbu haka life waiteri kubnai Julai arjab san ka RTI kabalai banyo yak jingtip haka jingedei bat ka rukom thepkam thepjam hapo ka district lingba ka district selection committee haka shitri kubnai September arjab san uba siangshai ulawan biang ban yakendo yau public information officer ban keli haka jinga day bat ka RTI ka bawla deb banbu nado ka life way trik ubnai Julai arjab san bat nak ay ka daw ba ki penslam ban ay ka jubab uba reaching son siangshai haba kren shikilat pathay kubor uong baka por baw PIO uday ban ay ka jubab haka jinga day bat ka RTI ka bawla deb banbu kalakut por ka bamut kala palat ya ka live house ngi na kasngi ka bawla deb banbo shushu uba racing son siangshai uong haka jing persang ka jong u ban yakendo yaw public information officer haka jing day bat kani ka RTI u PIO u pha ban yakendo bat ka dealing assistant bat habaw ba siangshai u kelipat na ka dealing assistant ka ong ba ka information kamdon haka bat uhab ban yakendo yaw deputy commissioner ka East Janjay Hills district nakliang uba siangshai u loong ru ba kumno uhaban lej ban yakendo yaw DC habaw DC uday tang chairman bat ka information ka baw day ban yo kaday bet baw haban yo na public information officer Ini ke citari yung September ajar pausan na kami kajing bodin yung ay ke RTI ko ada file kami ada tip ba ka tola lately ke RTI ada file hawi to ke konkret kami yung ke DSC East Janjay Hills terkini ke sengiwan terpangon benta ke third RTI haku ada bo nado ka lep hawi tarik Julai ajar pausan kamaman ka teni la citari September tapi yung dakut ya ke stipulated time ko UPIO atau information uyanga te hawa wana chini cha DC office hawa percango ya chamo UPIO sedang nongkong ong laya cem ngawa ga dealing assistant handa da kerpar itu PE yang ya cem wa o te udah mi uta na ka komra yang o ya kelamu yang te da penyo ya o to ngawan halor kani ka third RTI ko da le pawi tarik handa ha ga jinga cem o wan to ong usna ba ya cem ga dealing assistant ko da prepare information ga onga kamu itu pak bisanga kwa otip information dari dinel ani umpu te snau pala ba wa to kamu diu PIO wa kwa wanu ong wa ba ka ye nu bo pia gani te kwa mut who I'm going to ask the PIO wa who prepared olani who is preparing the information if not him as a PIO te hadin itewan dalai chairman o ka dealing assistant one poite te ong ngam tip ye chapang gate information em de ko hanga da em ko tip chung ka ju ba be kate ong ko chaudisi kamu ite em chau charman haw PIO wa mo ye chamba ba dealing assistant. Hadin katawan lai chairman wa dealing assistant ka ongko ya chairman wa DC hadin jangan maklapon go chau PIO the ongko ya chairman wa DC. Why should I meet DC? Because he's not a concerned authority to provide me to UPIO he. Tekam nu hiten na UPIO cha dealing assistant sa ke chau DC. What is wrong here in the district administration especially on the functioning of the DSC? Ko R1 hawa percang o ulai hawa ya chama wa kini ki kwa one appear ya kini ke personal interview haya to one kini ke post demonstrator JR1 halor ketai ke notification ko pen mi kinin ti yaw kwa mi kini notification to len ba kajing bodin yang aya ke RTI te ya kini ke post kwa him personal interview kini to kwa sate na to arajar kende kwa advertise ki ke recruitment process arajar pawi arajar pawi le ki sate ko post ki vida dep personal interview kani hadin wa file RTI yo hadin wa bujing kli yaki chinu kani information haga jok kemet kani kajing penbena tahu percango kli na kini kawan appear ya ka personal interview la mencoba ka personal interview kat wa man le yang negeri SC penman bagi hakin DC office tang newan penman ki caga di RDA tekar wati bawa ka dealing assistant em ko cita la ya cem ka hitai te yo ka lat ya cem doko kerpa dia kita wa appear ya ka personal interview nga hoim ya klem ya cem wa pi ya klam wa pi to ngawa file RTI te mi kani ka post tang ki hoi bai the clear yaki kamnu kajing pentip chaki emika officials communication ko pentip ki wato nanto arja khat arpawi te dijiman bru te dang meling mo te kamnu tip ki ko bor la kamayong em ko bor ko bon la nan ko wi ko bor ko yo salat ko mi kan ni notification tahu percang wa clear kita ko pun ogi im tv em wa pentip ki para lok ko mut warok gina pedi kini ki kan nyau mut wa mentip ka nungut ko pentip ki yeman boy jing suba boy emila da kapen krek ki wa ki bru ki yang ki tap krek di mana keli em ko ong pentip ki em ki wa ong wan iar tip iwa tip ki wa pentip ya ki para lok lebat ka reply
Namaria ke second RTI ru jubab yang haduk ni kesmi ko ada palat I'm going to take the next stage to a higher level how it talk ni ka application ko yang ngamem kam dia cem waki woro na uhalaya ke next stage u aping no ya kan ni ka benta kum your information kam ko ni want to give ready ke information na kemudian kenila na laya ke next stage to a higher level ko to sap ule ha kan ni ku yo ya ka jubab